สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่คิมจะมาอธิบายนะคะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเป็นตัวแทนโบรกเกอร์ในหน้าเอเจนซี่นะคะเรียลเตอร์อสังหาริมทรัพย์ real estate นะ so no matter the network sales marketing or direct sales marketing นะ but I'm be working with the real estate I'm working with the real estate so my position is in realtor, right? So the realtor or broker agency, right? So this is my job, right? And my job is quite super expert, super expert for the sales marketing, right? As when I was young, I love to making a business, sell and buy, everything when I was young, right? So starting when I studied with my primary school, and my mom, and give me the money for my lunch, for go to school, and I save all the money, and I buy many items for like pencils, special rubber, and the candy rubber like that, and then pencils and a notebook and everything, right? So it's in my startup for the sales marketing, So then I really love it, sell and buy to be agency, right? So, and then I start going up and study about marketing, only for the real estate marketing, right? So in my LinkedIn, I study in university, right? Apart in Europe also, right? Then on Thailand and my homeland and my country in my homeland, I be job with the sales marketing. I work with many companies, so I have been work as labor employee with many companies by the real estate or logistic or jewelry, diamonds, right? So I really love on my skill set. I really love on my skill set, and my shadow and my soul, my shadow and my skill set. That's it. Sell marketing. That's it. So everything, sell and buy, whatever items that I really love it. I can sell and everything, excepting with the rules of the law that stop, they no good for sell and buy, right? Everyone know already. So that real estate or for the house, property land, logistics, or the items, so many things like equipment for building up the house and everything like cement, wood, or textiles, or metal, and everything, the roof, top, and floor, they go with, the furniture for the house, for the kitchen and house and living room or toilets, right? So everything, by สุขภัณฑ์ทุกอย่างในการเป็นตัวแทนขายเกี่ยวกับตลาดการค้านะคะพี่so I really love it my sales marketing that quite be very expert then, right? So all my life, so the circle of the year with the sales marketing, right? And that is, I'm quite the expert for take good care of the customer, like premium cars, middle cars, and low cars, and high cars. No matter what any people, any customer, they are coming from, right? So I
I know on myself, I have a very good skill set for personality. A personality. Yeah. Personality is very important thing when you want to start to be a sales marketing. And now I like to speak English words. It's the second language from my mother language, right? So I like to speak a little bit slowly. I don't want to speak so fast by the English communication or presentation by the English words, right? So my education, I'm studied by the economics, and marketing. Yeah, marketing and economic, right? Then starting university in my country, homeland, and Europe, right? So, and that's it all my life for 40 years, that I always working with the sales, service and sales marketing, and then for the expanding of the marketing for the real estate or equipment for construction of the building of the house, everything, right? So a past season, I have a lot of a good company, a good friend, the best architecture, right? So we are cooperation together by the a project of the sale of the house of the landlord or the property land or whatever for the villa or condos. So now I'm standby in Europe and easily to sell in Europe because in Europe, Scandinavian, the people like to, the population in Europe is Scandinavian or North German, Switzerland, or Austria or North Italy or France, Czech, right? So almost they like to, German, they like to buy a British house on the snow mountain. It's for winter. It's very good, very good business, right? At the summer, they like to buy a normal summer, like summer house, like Spain, right? So Scandinavian people like to buy the house in Spain, right? Or south in France, south Italy. Well, so I'm so planning for myself and be occupation to be sell marketing of the realtor about the broker agencies and for the real estate and sell of the house and the property land and everything whatever customer any country in past Europe they want it, right? So then I use speak the two language for speaking. So by English language and then Scandinavian language, right? So lucky I can speak and then Thai language with the other Thai people. Yeah, Thai people living in a part in Europe. So they marry with the Western man, right? So and technician how to selling of the real estate. With all the season, all of the season, yeah. Like winter, we selling of the British house ski mountains like this. We selling of the house of the part of British of the ski mountain because Europe and a past North Europe is a past many months like November, December, January, February, and March till April, right? So. Then all the North Europe people, they love to buy of the British house like this. Yeah. It's very popular for selling. No matter how much you can sell, compare with the US dollar or EU. EU money like quite the start of the 500,000 EU, yeah, 500,000 EU until 1 million or 10 million of EU. At the low price with the free ticket out from the
a winter in North Europe. Winter pass in North Europe like this, and quite of any the big house or small house, and the customer decide they themselves. We have a plan. We have a catalog. We have catalog. So yeah, we have catalog like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We have catalog like this. The customer they can decide whatever they want. So small house, a big house, or apartment, or villa, or condotel. The customer decide. They decide themselves. So, and this is very popular to selling in Northern Scandinavian, not apart from Europe, or maybe in France, or Italy, or Switzerland, or Austria, or north of Germany, right? Austria, right? North of Germany and most of north of France, Italy, is ski mountain, right? So, and then Scandinavian is super popular. So, Finland, Norway, Sweden, right? Very popular for the British house and on the ski and then snow mountain, right? So the real estate, as is a part of my job, is my occupation, right? So it's quite so easy to selling all of the year. The summer we sell in summer house, British house, summer house in Europe. It's easy to selling. It's very popular. Super popular to sell in the Spain. Yeah. So Spain. And Spain is very popular for selling of the British house, summer house, and then luxury house, luxury apartments, and house, condotels, mansions, and everything around the ocean like this. So this is a business for the real estate. It's never die. It's never die and gone away from the world. Yeah. So the winter, when they ski mountain like this, they're selling the house, the ski mountain. It's a lot of good profit, benefit of income. We're starting for selling from and then the summer like this. This is Spain, in Spain, right? So we can selling the parts and start up from 500,000 of euro, right? 500,000 of euro until 1 million euro, until 1 million euro till 10 million euro. That is about the minimum that me and my partnerships for a teamwork, we can sell it super well done. Super well done for sales of the marketing to be of the a position of the realtor of the broker agency. Or many people in Thailand, right? In Thailand, they were said, oh, in Thailand it's very hard to sell for the real estate, and so many thousands people, business and SME, they lose the business for selling of the real estate in Thailand. But in Europe, then never and ever to be a lose or the lost business for the sale of the real estate, no matter small house, big house, or condotels, or mansions, or villa. So all of the year, my friend, yeah.
So lucky, I'm so proud because I'm start up to study and working in my motherlands, right? My homeland in Thailand for many years on my experience to study to in Europe or in America and study and working by the sales marketing of the real estate. So 40 years. Start I'm 20 years old. Start to be sales marketing job. A position in sales marketing. I'm starting up from my growing for 20 years old until now 66 non-stop. Yeah. So no matter I can take a pensions 66, 67, but I don't want to stop to do it because my body, my healthy, and then my heart, my healthy, my body is still very strong. So still strong and feeling young like I'm 35 or 40 years old. My energy still strong, right? So at least non-stop. I want to be a past working real estate for the agency or broker or realtor. I want to continue working until I'm 80 years old is better. Or like Warren Buffett, right? 90, more than 90, 97 years old, right? 96, 97, he's still working. He's still running with the business of the trader stock exchange, right? So how come I'm only 66? I don't need to stop it. I want to launch it's my expert of the well done for the sales marketing of the sale of real estate, right? So I will not stop for my activity of apart from my work. So. And that's it. I want to show on the young generation or show up the people like they're so tired of work. They have no energy. They have no plans. They have no idea. They have no focus. They have no people training of them. How to be a good selling of the marketing. So the selling of the marketing in worldwide organization, no matter you sell with the online or offline or direct line. But when I selling the real estate in Europe, when I sell the real estate in Europe, so I selling to talking to my customer with the direct line, direct sales. Not for the online. Online only promotion. Online only promotion with the websites. We say, today I have a beautiful house, free this house, summer house in Spain, apartments, living nearby the ocean for like this, touching with the nature and natural. So Scandinavian people, they like to buy the summer house, the apartments, condominium, and then pensions house or villa in Spain. So, and then from Scandinavian fly to Spain only 4 hours. Only 4 hours. So you can get your own apartments. You don't need to stay up there hotel because the hotel is very expensive in Europe. Hotel very expensive in Europe. Every season, winter seasons, right? The winter season also, right? The winter season. At the winter season, this is the winter season, so the summer house. So
people like to buy the house, they call free kids house, like this. They don't need to stay in hotel. They don't need to stay in house for rent or apartment for rent is super expensive because they have a family. They like to have a long vacation, maybe 1 month. Maybe they have their own house in the mountain, a ski snow mountain. They can come to stay in their private house or apartments for all of the year. Yeah. So this is not in Italy and not in Scandinavian. British house is very good. Cloudy business like this. Ski mountain. Switzerland, Austria, Germany, France, Italy. So this is all the best locations for ski. People like to have a house, private house like this. They don't want to stay in hotels or quite very expensive in hotel in Europe, right? Oh, the season. This is the plan of the house that we're selling. So in winter, the winter summer house, winter summer house. It's the plan for we selling. Right? So this is the catalog for selling for the customer. So that like this, the house like this, and then the square meter and the room and everything. So we have including with the catalog for selling. So, and how the furniture and everything, decoration inside the house. For sell the winter house. So winter seasons like this. So super clearly when we talking with the customer or the customer walk into the office want to buy of the house and the house of the land of the property land of the some winter house like this. So this is Scandinavian. So quite very easily. But the personality is very important thing. Personality is very important thing when you take good care of customer. So keep on your mind of the root, how to be the best of the services of the customer. First, customers see on the book magazine or catalog and everything by the website from your company already. Second thing, customer in Europe, they are so mentioned they like to have a free kids house in ski mountain. They call to your company. And I, the one receiver on telephone, so reception informations, right? So I have to speak very clearing of the communication. You have to speak very clearing communications on the telephone with the customer. But don't talk so much and over of many things is nothing important. You have to listen to the customer first. So after conversation on telephone, calling, and you make appointments, and customer and you will make agree together. Okay, we can meeting each other, make appointments to get to see everything like catalog or conversation and presentation and everything. Number 3, you are the realtor, you are the sales marketing of the agency. You have to decide and choose as the best hotel, best restaurant, and best cafeteria.
for meeting of the customer. That's the first time, right? And informations, everything, information to them, everything. First, you have to listening first. What is the customer they want? What are the customer they have a problem? What are the customer, what they decide to buy your house, when, what month, what week, what months. That's it. So 3 things you have to listening of the customer first. So asking the customer what anything the reasons. Did you have any problems or our company, we can clearly to helping you to buy the house at the success on your life and your dream and you that you want. So you have to get a good communication to talking with the customer. Use with psychology. Use the psychology to take good care of the customer. This is the best. Okay. After the 3 things, you meeting with customer already. So number 4 thing, if the customer they want to or loaning of the money of the banking financial, or they like to pay to at the long terms. A long term, say many years. So you have to helping the customer to contact with the financials in the banking, right? Number 4, when the customer and the banking and then you, right, or me, we go together to sit inside the bank, and for me, just sit a little bit out table, let the customer and the bank their conversation together. So after the banking, they say, okay, my customer can be able to buy the house and payment is a short term or a long term. And my customer, they are agree with the banking like this. So number 5, that they sign the contract. I sign the contract to be a witness and broker realtor agency. So we sign the contract. Number 5, we sign the contract. So that's number 6. Be waiting for happy commission. Number 6, waiting happy commission, right? So, and any customer have a problem, and in Europe it's no problem because everybody, if you have a job, no matter how old you are and you're still young or you're still older, like older about 40, 50, 60, you have a chance to buy the house. You have a chance to buy the house at the property land and everything in Europe. So, and nothing to be problem because almost the people in Europe, they're working. You can work with permanent job or casual job, but the company, when you're working, the company at your labor employer, they are have to have the certificate, the paper to reference on you, like you are the one of the labor employee working with the company, and then index about the accounting, about the loans and loan and the tax cut and everything. So the company reference, letter reference, and then you show to the banks.
and after the bank say, okay, this person can able to buy the house. So that's it. This is I am speak like very slowly by English conversations and presentation for everyone, because many people they don't know about how to be sales marketing of the realtor or broker agency or real estate. But the technician is very important when you the first time or second time or third time. First time you meeting of the customer, do not say when you can be able to buy the house or payments. So I don't rush the customer to payments of the down payments for the house. Let the customer relaxing. Yeah. Don't do like that. Don't rush everything for the customer to buy up the house and payments like that. Don't do it. So if you are rushing of the customer, so and that's it, you forget it. You cannot sell any item. No matter you sell real estate or you sell any item for your business company, whatever. If you rushing the customer, bye-bye. The customer say bye-bye to you. So that is very important thing. Very, very important thing. You have to help the customer to clearing of the information and helping them to clearing or any trouble with the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Give them the best helping, kindness helping customer with the good information. And truly from your heart. Don't play the game with customer that you need only commission. Don't do like that. Speak truly to the customer, honestly with the customer, and then the customer will keep in trust on you. Will keep in trust. The customer will keep in trust on you like this. And you can buy 1 house, 2 house, 10 house, 20 house, 100 house. You can buy it. Yeah. So sometimes the customer in Europe, they like to exchange the house to buy apartment. Like when they're getting old, they like to sell up the British house, summer house like that, British house. They like to move to stay inside the city with the apartments. It's quite more super convenient and luxury for the owner of people when they start to planning of before pensions. They need the luxury, close up to the supermarket, close up to the transportations, bus and train and flights, and close up to the hospital, and close up to the British, everything, restaurant or whatever, supermarket. Okay, that is the real estate. The real estate on the property land and condominium or apartments or villa or mansions in Europe, it easily for selling all of the season, winter, autumn, spring, autumn, summer, 4 seasons. Europe can selling of the house and the property land, or house for rents, all of the year, my friend. So run up to be working with the realtor, real estate, and the property land, house for selling and everything, or condotel or mansions or villa. It's quite really easily to sell it in Europe.
nothing to be a hard selling, like a hard work. Many thousands, millions of the people, they're thinking like, oh, I tried before, but I'm so tired. I cannot do anything like that, and I need to sell the house, take good care of customer. You have to be cooling, step by step. That is you will be successfully for the sales marketing. And today, I'm so proud that my customer want to buy the winter house of the ski mountain. Today, I feel so proud that my customer ringing and we talking and we have meeting already. My customer want to buy the free tea house, ski mountains. So, lead up about 1.5 million euro. 1.5 million euro. So, 1.5 million euro, right? So happy. I feel so happy. Because no matter the commissions, we have more than 40-50 house of free house in ski snow mountain there. So 1.5 million to 10 million euro. Depend on square meter that you want it. How big room, how small room, and that's it. So I'm so happy. So next week we go sign contract with the banking. Yeah. My customer and me, we go sign contract. They go sign contract with the banking. Meeting with the banks next week. And today, we successfully already 60-65% for my. That's it. A great selling and personality for me sell marketing. A success already. 60-65%. Waiting for the next week. The customer and the banks and me. The customer will sign contract with the banks and payment out the short term or long term depends on the contact to each other. So I shall be waiting for quick commissions. So 1.5 million euro then until 10 million euro. So 1% commission, 2%, 5%, 3%, no matter. Money anyway. This is money on air. Money on air, right? Not so on air, but you have to use up the experience. You have to use experience, psychology. When you start to be a salesperson, sell marketing, my friend, whatever you're selling, any items, first, when the customer walk into the door to your company or telephone booking, talking to you, please keep a good conversation. And the voice have to be very beautiful voice, soft in the ear when the people listening, and super clearing by information. Okay? Second thing, when the customer, they like to meeting of you. They need your presentation for the landscape and everything. That you have to be friendly, kind, smiling to take good care of customer looking or the area as the house where you want to sell in. Third thing, first, when the customer walk into the door of the company, you have to be peace,
very nice to the customer and the voice communication. Second thing, when you meeting with customer, yeah. And the third thing, you show the customer with all the items in the house on the pan catalog, and then go to see the real estate of the real thing that the house building for selling. Right. This is the project. So number 4, the customer can be waiting maybe 6 months or 7 months or 1 year, or the house to be completely on the area to be perfect. The customer can walk in to stay in there. So, and fourth thing, you have to ask the customer is convenient to payment of the long term or the short term to payment up to the banking. They need financing for banking or not. You have to ask them also. Number 4 thing. Number 5, with the customer, they see everything already on the real and catalog and the real landscape of the area for selling, right? So they say, okay, they want to buy the house. So number of the house, bing. And the price difference of the price start from 1.5 million euro until 10 million euro or 20 million euro or 50 million euro. Depends on luxury or not luxury house. But furniture and everything, we have it. Yeah. So you have to show the customer the land area. So square meter of the house, the room depends on big house, small house. Catalog there, you have to show them. Let them choose and they decide for all the details and everything. Furniture including everything like this. So this is the best. Hold in your hand every time when you presentation to the customer, okay? But you have to be like one by one to customer is the better. Not only for the big group like 10 people, 20 people, maybe one person want to buy. But if you have a customer one by one, that's easy for selling, easy for customer to deciding to okay. Yeah. So this is okay. Come back to speak Thai ไว้ การเป็นพนักงานขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรียลเตอร์เรียลแอสเตทนะคะพี่คิมทำหน้าที่เป็นเรียลเตอร์เรียลแอสเตทวันนี้ซักเซสฟูลมากค่ะแล้วลูกค้าโทรมาอยากจะซื้อบ้านฟรีที่เฮาส์สโนว์เมลเทนนะคะอันนี้ก็มูลค่าประมาณมันมีหลังเล็กหลังใหญ่นะคะหลังเล็กก็นะคะก็ประมาณ180square meter 80 square meter ถึง400 square meter นะคะว่ามันมี depends on ให้ลูกค้าเลือกนะคะแล้วเราก็วันนี้ได้เทคแคร์ลูกค้านะคะได้ communication กับลูกค้าโทรมานะคะแล้วก็พี่คิมก็ไปมีตติ้งกับลูกค้าเรียบร้อยนะคะก็มีตติ้งกับที่โรงแรมร้านอาหารที่โรงแรม5 star นะคะช้อยนะคะเลือกสถานที่ที่คุณจะคุยกับลูกค้าด้วยนะคะไม่ใช่คุยกันกลางตลาดคุยกันในร้านค้าที่มีคนเยอะๆคนพลุกพล่านเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจหนวกหูเสียงเพลงหนวกหูอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณต้องเลือกสถานที่เหมือนว่าสถานที่เป็นโรงแรมหรือคาเฟ่เทเรียนะคะที่แบบเงียบสงบแล้วก็ซื้อห้องprivate แล้วแบบ meeting customer โดยตรงนะคะเพราะต้องการความเงียบสงบเป็นห้องส่วนตัวนะคะเป็นห้องอาหารก็เป็นห้องอาหารเป็นห้องส่วนตัวโต๊ะส่วนตัวถ้าเป็นคาเฟ่เทเรียก็ให้เป็นโต๊ะส่วนตัวเป็นห้องส่วนตัวที่ไม่มีเสียงเข้ามารบกวนจ๊อกจอแจนะคะมันทำลายสมาธิลูกค้าเราด้วยแล้วก็ตัวเราเองด้วยโอเคนะคะสำคัญที่สุดในการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะอันนี้พี่คิมขายในยุโรปนะวันนี้ก็ได้ไปพบกับลูกค้านะคะทำการpresentation เกี่ยวกับcatalog ทั้งหมดนะคะ catalog ทั้งหมดนะคะ
แคตตาล็อกทั้งหมดนะคะให้ลูกค้านะคะทั้งหมดก็ลูกค้าก็พึงพอใจแล้วก็เราได้สนทนากันเยอะแยะเลยนะคะการเช็คทุกแคร์ลูกค้านะคะคุณต้องฟังปัญหาของลูกค้าให้ได้นะคะไม่ว่าคุณจะขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินขายอสังหาริมทรัพย์ขายอะไรก็ช่างนะคะคุณจะขายสินค้าอะไรก็ช่างสักกระเบือยันเรือรบเลยนะคะคุณต้องฟังปัญหากับลูกค้าให้ได้แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ได้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะติดขัดในปัญหาเรื่องอะไรนะคะไม่ว่าจะติดขัดในเรื่องเงินหรือแบ็กลิสหรือทุนทรัพย์ไม่พอเพียงดาวเพย์เมนต์เท่าไหร่จ่ายค่างวดแต่ละเดือนกี่ปีเท่าไหร่อะไรดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะการส่งล่าช้าจะโดนยึดทรัพย์ภายในกี่เดือนกี่ปีกี่วันอะไรคุณก็ต้องอธิบายในเรื่องกฎหมายในเรื่องกฎหมายขั้นต้นเบื้องต้นให้ลูกค้ารับทราบรายละเอียดทุกอย่างถ้าลูกค้ามีปัญหาลูกค้าก็จะบอกเราว่าฉันมีปัญหานู่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็ต้องช่วยแก้ไขให้ลูกค้าให้ได้เปิดทางสว่างให้กับลูกค้าให้ได้ว่าเขาต้องการอยากจะซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์บ้านคือวิมานของเขาไม่ต้องไปหาเช่าโรงแรมอยู่ใช่ไหมในการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมในเรื่องเกี่ยวกับอันนี้ในยุโรปนะฮะฟรีทิสนะคะก็ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมเพราะโรงแรมมันแพงคืนหนึ่งประมาณ700 ยูโร700 ยูโร800 ยูโร 1,000 ยูโรนะคะฟรีทิสเฮาส์นะคะฟรีทิสเฮาส์อะไรที่ Snow Mountain นะ700 ยูโร 800 ยูโร 400 ยูโร 600 ยูโรอะไรพวกนี้มันแพงนะคะถ้าเขาเช่าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี้ยมันจะแพงมากตอนนี้ถ้าลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อแต่ถ้าเขาเกิดมีปัญหานู่นนี่นั่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณต้องช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ได้ก่อนอ้าปากว่าจะเอาไหมจะซื้อไหมจะขายแล้วนะคนขายก็อยากขายซื้อไหมห้ามเร่งรัดลูกค้านะคะห้ามเด็ดขาดเร่งรัดลูกค้าการเร่งรัดลูกค้าเป็นการปิดตลาดของตัวเองโดยรวดเร็วปิดตลาดชื่อร้านบริษัทร้านค้าแบรนด์เนมของคุณโดยรวดเร็วลูกค้าเดินหนีลูกค้าเปิดตูดหนีหมดเลยนะคะข้อที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องเอาใจลูกค้าถอดใจลูกค้ามันอยู่ในใจเราให้ใจเปิดใจให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้ามีความสบายใจแล้วก็ไว้วางใจกับในคุณภาพของบริษัทของเราในการเทคกูดแคร์ลูกค้านะคะให้เขาได้ประสบผลสำเร็จนะคะให้เขาได้ประสบผลสำเร็จลูกค้า1 คนประสบผลสำเร็จลูกค้าคนที่2 ที่3 4 5 6 7 8 9 10เขาก็จะบอกต่อๆกันเขาจะเป็นเพื่อนบ้านที่บอกต่อๆกันคนนี้ก็มาดูบ้านหลังนี้คนนี้ก็มาดูบ้านหลังนี้คนนี้ก็มาดูบ้านหลังนี้แล้วคนที่ประสบผลสำเร็จเรียบร้อยที่เราช่วยเหลือเขาคนที่2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5เขาก็ต้องซื้อบ้านในโครงการของเราคนที่3 4 5 6 7 8 9 10คุณไม่ต้องกลัวเขาก็ต้องซื้อบ้านในโครงการของเราแน่นอนเพราะว่าลูกค้าคนแรกที่เราช่วยเหลือเขาได้ประสบผลสำเร็จในการได้บ้านพักตากอากาศแบบนี้ลูกค้าคนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10เขาก็จะเชื่อจากปากลูกค้าคนที่1ว่าคนนี้ขายสินค้ายังไงคนนี้เทคแคร์ลูกค้ายังไงคนนี้เป็นพนักงานขายดีไหมนิสัยเป็นยังไงpersonality คือบุคลิกและการประชาสัมพันธ์นะคะมนุษยสัมพันธ์personality มนุษยสัมพันธ์เนาะดีขนาดไหนสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆนะคะมนุษยสัมพันธ์นะคะมนุษยสัมพันธ์นะคะ personality สำคัญที่สุดถ้าคุณต้องการเริ่มเป็นพนักงานขายเรียลเตอร์เรียลเอสเตทนะคะนี่คือชีวิตของพี่คิมเราก็ประสบผลสำเร็จในวันนี้นะคะก็อยากเอามาบอกต่อๆกันเอามาเล่าต่อๆกันว่าประวัติการทำงานก็เคยทำงานที่บ้านเมืองเรานะคะแล้วมาอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาก็ทำหน้าที่เป็นพนักงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ real estate ซื้อขายนะคะบ้านและที่ดินนะคะเป็นพนักงานเกี่ยวกับทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาดนะคะจับแผนการตลาดโดยตรงนะคะจับฐานลูกค้าของตลาดไม่ว่าตลาดล่างตลาดกลางตลาดบน
เคเนาะขายที่ดินที่บ้านระเบิงเราก็ขายนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไปซื้อที่แถวชะอำหัวหินดีที่สุดเลยนะคะชะอำหัวหินนะคะชะอำนะคะชะอำหัวหินดีที่สุดเลยนะเพื่อนๆสนใจก็ทักมานะคะเพราะว่าที่ดินมันอาจจะแพงหน่อยเพราะว่าทำเลมันดีเกรด A นะคะไม่มั่วสุมไม่พลุกพล่านเหมือนภูเก็ตนะคะตอนนี้ภูเก็ตมีทั้งชาวต่างชาติโปแลนด์ทั้งชาวรัสเซียนทั้งชาวจีนเข้าไปมั่วสุมกันเยอะเหมือนที่พัทยานะคะตอนนี้ถ้าภูเก็ตนะคะไม่น่าสนใจนะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อแถวชะอำและหัวหินนะคะอันนี้พี่คิมขายในยุโรปนะคะแล้วก็มีทีมเวิร์กตัวพี่คิมเองก็เป็นลีดเดอร์อยู่แล้วนะคะในการเป็นลีดเดอร์ขายอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะยุโรปอเมริกาออสเตรเลียไทยแลนด์4 จุดนะคะมีทีมเวิร์กคอยที่แคร์อยู่นะคะโอเคแล้วตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะเพื่อนๆเนาะนะคะพี่กิ๊ฟฝากไว้เท่านี้นะคะก็อยากให้คำแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนนะคะการเป็นโคชชิ่งก็ออกมาจากรายการที่ประสบการณ์ของชีวิตที่เราประสบผลสำเร็จเหมือนรายการของพี่กิ๊ฟเนี่ยประสบผลสำเร็จในเรื่องการขายอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินทั้งในยุโรปในไทยในอเมริกาในออสเตรเลียนะคะก็ลูกค้ามี4 จุดใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีตัวแทนนะคะทีมเวิร์ก4 จุดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะแล้วมันประสบผลสำเร็จจริงแล้วก็จึงกล้าเอามาทำการเป็นโคชชิ่งนะคะสอนเกี่ยวกับเพื่อนๆนักเรียนทุกคนที่สนใจนะคะการเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการสอนเพื่อนๆทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาดจัดฐานตลาดลูกค้านะคะในเมืองไทยบ้านเราอาจจะตอนนี้หลายคนโจมตีว่าอสังหาริมทรัพย์ขายไม่ออกขายไม่ได้ใช่ไหมลูกค้าไม่มีเงินแบงค์ไม่ปล่อยกู้นะคะคุณต้องมีเทคนิคใหม่ๆคุณต้องเปิดเทคนิคใหม่ๆเปิดเทคนิคใหม่ๆให้กับลูกค้ายิ่งปัญหาเยอะคุณแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้คุณขายดีที่สุดขายดีโคตรๆเลยคุณขายแบบโหเทขายได้ทั้งโครงการทั้งหมู่บ้านเลยโอเคเนาะฝากไว้นะสิ่งดีๆนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่คิมจะมาให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะคะเป็นวิทยากรเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆทุกคนในการทำเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะทั่วโลกทั่วจักรวาลเทคนิคเช่นไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะมันขึ้นอยู่ที่เราแก้ปัญหาให้คนได้มากเท่าไหร่เราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้มากเท่าไหร่เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากเท่าไหร่ปากต่อปากค่ะขายได้ทั้งหมู่บ้านขายได้ทั้งโครงการเลยนะคะต่อให้คุณขายโครงการแบบบ้านพรีเมียมหรือบ้านธรรมดาทั่วไปหรือรีโนเวทบ้านคุณก็ขายได้ปากต่อปากค่ะนะคะแค่นี้แหละแต่หวังพึ่งกับโลกโซเชียลตลอดไม่ได้นะคะการขายอสังหาริมทรัพย์ส่วนมากจะขายตัวต่อตัววันbyวันขายง่ายที่สุดนะคะขายง่ายที่สุดนะคะขายคุยกับลูกค้าตัวต่อตัวตรงเลยขายตรงค่ะ direct sell ขายตรงกับลูกค้าเนี่ยคุณขายได้ขายเร็วที่สุดนะคะการขายอสังหาริมทรัพย์ไม่เหมือนขายแฟบสบู่ยาสีฟันปล่อยในโลกโซเชียลก็ขายได้แต่ว่าการขายอสังหาริมทรัพย์คุณปล่อยได้ในการโฆษณา advertising ในโลกโซเชียลในโลก AI แต่เวลาคุณจะคุยกับลูกค้าให้ซื้อบ้านระดับพรีเมียมหรือว่า1 ล้าน 2 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านยูโรหรือ US ดอลลาร์หรือไทยบาทคุณจะต้องเจอลูกค้าด้วยตัวต่อตัวดีที่สุดค่ะลูกค้าต้องการคุยกับคุณเห็นหน้าคุณนะคะเห็นหน้าคุณคุยกับคุณไม่ใช่คุยกับโรบอท AI โอเคเนาะนี่คือตัวจริงนะคะไม่ใช่โรบอท AI โอเคบายบาย see you next trip ในคลิปนะคะแล้วก็พี่คิมจะมาอธิบายนะคะบอกเล่า90ทุกอย่างให้เพื่อนๆได้รู้เกี่ยวกับเทคนิคในการทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาดทำเกี่ยวกับแผนการตลาดเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์คุณขายตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้ระดับหลักล้านคุณสามารถขายสบู่ยาสีฟันได้รวยทั้งโครงการทั้งรวยทั้งโกดังเลยค่ะขายเทโกดังเลยโอเคเนาะบ๊ายบาย love you my friend thanks for watching ค่ะ